աշակերտներուն մասին գրուած է, թէ անոնք ալ մէկտեղ գալով կը հարցնէին իրեն ու կ'ըսէին. «Տէր, Իսրայէլի թագաւորութիւնը այս ժամանակին նորէն պիտի հաստատե՞ս»։ Ըսաւ անոնց. «Ձեզի չի վերաբերիր ժամերը եւ ժամանակները գիտնալը, որ Հայրը իր իշխանութեան մէջ դրաւ։ Բայց Սուրբ Հոգին ձեր վրայ եկած ատենը զօրութիւն պիտի առնէք ու ինծի համար վկաներ պիտի ըլլաք Երուսաղէմի մէջ եւ բոլոր Հրէաստանի եւ Սամարիայի մէջ ու մինչեւ երկրին ծայրերը»։ Ու երբ այս բաները ըսաւ, մինչ անոնք կը նային, համբարձաւ։ Ամպ մը զանիկա անոնց աչքէն ծածկեց։ Երբ աչքերնին տնկած դէպի երկինք կը նային անոր ետեւէն, ահա երկու ճերմակ հանդերձներով մարդ իրենց քով կայնեցան, որոնք ըսին. «Ո՛վ Գալիլիացի մարդիկ, ինչո՞ւ կայներ դէպի երկինք կը նայիք։ Այս Յիսուսը, որ ձեզմէ երկինք համբարձաւ, այսպէս պիտի գայ, ինչպէս տեսաք անոր երկինք երթալը»։ Յիսուսի համբարձումը, որ տօնեցինք այս շաբաթ, ի՞նչ կը սորվեցնէ մեզի եւ ի՞նչ պատգամ ունի մեզի համար այսօր։ Նախ, երբ աչքերնին տնկած դէպի երկինք կը նային, աշակերտները շուարած էին։ Ինչպէս մենք ալ շուարած ենք երբեմն, երբ որ իբր հաւատացեալ կորսուած կը զգանք։ Կորսուած կը զգանք, որովհետեւ երբեմն իրաւ է, որ չենք տեսներ Աստուծոյ ներկայութիւնը, չենք զգար Աստուծոյ ներկայութիւնը, չենք տեսներ Աստուծոյ գործերը մեր կեանքերուն մէջ։ Եւ կրնանք մենք մեզի ալ շուարած զգալ, ինչպէս աշակերտները, երբ որ տեսան, որ մէկէն Յիսուս համբարձաւ եւ առանձին գտնուեցան։ Այս համբարձման օրը կը յիշեցնէ մեզի, որ եթէ Յիսուս համբարձաւ, չի նշանակեր, որ անհետացաւ եւ ալ վերջացաւ իր ծառայութիւնը աշխարհի մէջ, ոչ։ Յիսուս կը շարունակէ իր առաքելութիւնը այսօր ալ։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ մեզի, թէ ան մեզի համար կը բարեխօսէ, մեզի համար կ'աղօթէ։ Իր առաքելութիւնը կը շարունակէ։ Յիսուս չգնաց երկինք հանգչելու համար։ Կը շարունակէ ծառայել, գործել մեզի համար, քեզի եւ ինծի համար կ'աղօթէ։ Չմոռնանք այս ճշմարտութիւնը, մանաւանդ երբ որ կորսուած կը զգանք։ Յետոյ համբարձման այս տօնը մեզի կը յիշեցնէ ինչ որ հրեշտակները ըսին աշակերտներուն։ Ըսին, թէ այս Յիսուսը, որ համբարձաւ, նորէն պիտի գայ։ Եւ Յիսուս յաճախ կրկնեց եւ ըսաւ. «Ես նորէն պիտի գամ»։ Եւ Յայտնութեան գիրքին մէջ կ'ըսէ. «Ես շուտով պիտի գամ»։ Եւ այս շուտովը գիտենք, որ 20 դար առաջ Յիսուս ըսաւ։ Գիտենք։ Ուրեմն մենք պէտք չէ որ ապրինք մեր կեանքը առանց նկատի առնելով այս ճշմարտութիւնը։ Չենք գիտեր երբ, բայց պէտք է որ գիտնանք, թէ օր մը պիտի գայ։ Եւ Տէրը ըսաւ. «Ես շուտով պիտի գամ եւ հատուցում պիտի ընեմ ամէն մէկուն իր գործերուն համեմատ»։ Որ կը նշանակէ, որ պէտք է որ մենք արթուն ըլլանք եւ ոչ միայն արթուն, հապա նաեւ ծառայենք, որ գործենք, որպէսզի այն օրը, երբ որ Յիսուսի առջեւ պիտի գտնուինք, Յիսուս կարենայ ըսել մեզի. «Ապրիս, հաւատարիմ բարի ծառայ, հաւատարիմ եղար, մտիր քու Տէրոջդ ուրախութեան մէջ»։ Աստուած տայ, որ մենք մեր կեանքը չկորսնցնենք եւ կորսնցնուած չըլլանք, երբ որ պիտի գտնուինք իր առջեւը։ Տէրը տայ որ մենք հնազանդինք եւ վկաներ ըլլանք, ինչպէս մեր միութեան ժողովին ատենը անցեալ շաբաթ մտածեցինք այս մասին, որ մենք պէտք է որ աշակերտներ ըլլանք, պէտք է որ ծառայողներ ըլլանք, պէտք է որ վկաներ ըլլանք այս աշխարհի մէջ։ Եւ կը տեսնենք, թէ որչափ աշխարհը պէտք ունի այսօր, որ եկեղեցի մը, հաւատացեալներ մը լուր տան իրենց, տարածեն Աւետարանը, յոյս տան իրենց։ Կը տեսնենք, թէ ինչպէս մեր աշխարհը երթալէն չարութեան մէջ կ'ընկղմի, խենթութեան մէջ կ'ընկղմի։ Լսեցի, որ երէկ գիշեր այս ֆութպոլի պատճառով երկու երիտասարդները մեռան։ Մեռան։ Շատեր վիրաւորուեցան։ Ի՞նչ աշխարհի մէջ կը բնակինք։ Երեւակայենք, որչափ աշխարհը պէտք ունի, որ եկեղեցին վկայի այսօր։ Տէրը տայ որ մենք որ հոս կ'ապրինք հանգիստ, որ լաւ կեանք մը ունինք, Յիսուսի հետ կ'ապրինք, չըլլայ որ ասիկա միայն մեզի համար պահենք, մեր չբաւականանանք այս բոլոր շնորհքներով, որ Աստուած կու տայ մեզի, հապա նաեւ գործադրենք իր փառքին համար, մարդոց փրկութեան համար, որ այս աշխարհը, այս երիտասարդները, որոնք կորսուած են, կարենան լսել Աւետարանը, բարի լուրը, եւ կարենան անոնք ալ միանալ եկեղեցիին, Աստուծոյ ժողովուրդին։ Տէր օրհնէ իր խօսքը։ Ամէն։